Mũvea wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩwambĩĩisye nzĩa nzaũ sya kũmina ũndũ ndawa syĩthĩĩtwe iyaa nthĩnĩ wa masivitalĩ manene. Kwĩanana na ovisa mũnene wa ũiiti Aggrey Kamba, nzĩa sya matukũ aa nĩsyendee kwĩkĩwa kũthũima ũndũ ndawa syĩthĩĩtwe iitũmĩka masivitalĩnĩ aa. Nĩwakũlya ekali makũnae livoti moona movalũku amwe yĩla maendee kũmantha ũiiti, aithingĩlĩĩla ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũiiti kauntinĩ ĩsu. Onesmus Kyalo na maũvoo. Avisa mũnene mũveanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Aggrey Kamba, nĩwaweta kana mũvea ũũ wa ũiiti nĩwambĩĩsye mũvango wa kũkitana kwa kwaa ndawa masivitalĩnĩ kauntinĩ ya Kitui. Aineena, Kamba nĩwaweta kana nĩmakwĩkĩa mĩtambo ya kũlũnga ũndũ ndawa masivitalĩnĩ siũtũmĩkaa no kana kũmina kwaa kwa ndawa kwa nzĩa ĩtakũeleeka masivitalĩnĩ. Katika sivitali sitũ, katika budget ya mwaka ũũ twĩkĩe computer system for all hospitals. Nĩtũthooie computers na twĩkĩa network. Wĩthĩe ndawa ti ila tũnatalaa na moko, ĩmwe, ilĩ, itatũ. Wĩthĩe ona nĩ na kũu kwitũ Kĩsasĩ, navingũa computer nĩnene ndawa ila itũmĩkie Kitui. Tala. Na twendee ũu kĩla mwaka, twauma sivitalĩ sii syonthe syĩ 14, tũkĩte ingĩ nyanya twĩkĩe, na tũkũka health centers sitũ nĩ 56 twĩkĩe computer system wĩthĩe wĩla wĩ nĩwĩsĩ ndawa ũndũ syendete. Kamba nĩwenda ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makwata maũmũ masivitalĩnĩ ĩla meũmantha ũiiti vaa kauntinĩ ya Kitui, ĩiweta mĩtambo ĩsu yeekwa maovisa ma ũiiti makethĩwa matonya kũmanya ũndũ ndawa siũtũmĩka masivitalĩnĩ. Ĩngĩ nĩwaweta sivitalĩ sya Kitui, vala wa Kitui Referral Hospital wĩthĩĩtwe ũiweta kwĩthĩa wĩ na awau aingĩ, vala ala meũkoma amwe methĩĩtwe maitũmĩanĩa kĩtanda kĩmwe. Ĩiweta kana mũvea ũũ nũkwongelanga masivitalĩ na kũsiũkya mĩradi ya sivitalĩ ĩla yakwamie, no kana kũola wingĩ wa awau ũla ũvika masivitalĩnĩ manene vaa kauntinĩ ya Kitui, vala awau asu makethĩa matonya ũkwata ũiiti isionĩ sya ndũanĩ. Workload, andũ ala maũka sivitalĩ kwitũ, twoka vaa, ala mokĩte sivitalĩ mwaka ũla wa 2021, me 1.7 million visits the whole of the year. Na sivitalĩ ti Kitui yĩ yoka. Sivitalĩ sitũ nĩ 311 oyu. Mwaka mũthelu tũvikie visit milioni 2,200. Sivitalĩ wa Kitui Referral Hospital kwĩanana na ũla ũngamĩte maũndũ ma ũiiti vo nũnawetie kana kĩla mũthenya methĩĩtwe maikwata awau mbee wa 1000 ala mekũka ũmantha ũiiti. Kĩĩ kĩituma awau aingĩ mavika sivitalĩnĩ ũũ vala amwe meũlasimĩka kũtũmĩanĩa itanda. Vaa Kitui Referral Hospital, ĩvinda ya ngavana nĩwakiĩte twambĩĩa kwaka maternity and nĩtwoosie nyũmba ĩsu twendeesye nĩ kana wĩthĩe ethĩwa ve vandũ vanene congestion, na mũtavyo yu tũkwata andũ kuma mpaka Masakũ, wĩthĩe nĩtamatwaa vu, kũu nĩtũũminĩkĩlĩlya. Na kwĩ lĩu vandũ vangĩ vala ve congestion vetawa theatre. Nĩtwakie theatre ya Mĩw'anĩ nĩtũũvingũa. Nĩvo mwaka, mwei ũtathelete, wĩthĩe andũ mekũsembea vaa Kitui vonthe. Na twaka theatre ya Kanyangi, ala ma Kanyangi nĩmesĩ. Nĩ kana nayo nĩtũũmĩvingũa before mwei ũla ũtathelete. Na ve na ĩkũtha na syekũlũ. Isu syonthe no theatre, o ũndũ ũtonya ũthi Kitui, wĩna issue ya theatre ũkekwa, now'o ũtonya kwĩkwa katika sivitalĩ isu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.